Waqt li ġewwa kulħadd qed jipprepara jekk jogħġbok fuqi. u jiċċaċċra. Hi Mom, I'm on TV. Waqt li n-nies jibdew deħlin, is-sala tibda tintela. Waqt li l-kantanti qed ilestu l-vuċi u jagħmlu l-aħħar rehearsals, Anton Attart, il-moħħ wara dan il-festival, jagħti sorpriża lill-kantanti. Jieħu lill-President tal-ġurija Riccardo Cocciante jiltaqa' magħhom wieħed fid-dressing room. Va bene? Enerġija? Yes! Moltissima enerġija, moltissima. Buonasera maestro. Buonasera. Andiamo a fare la stessa cosa, stesso o meglio? Anton anka ta' fotografu jkollu jagħmilha. Se stiamo insieme ci sarà un perché e vorrei riscoprirlo stasera. Se stiamo insieme qualche cosa c'è che ci unisce ancora stasera. Mi manchi sei, mi manchi sei. Ġitajt ruħi. Kustu staf kemm huwa right? Vero, right? ċedni najdlu, thank you, u iktaru palla, jina grazie mille, ekku. Li għamma vero right, U apprezzajt ħafna liġi, Ninnu taw li Cocciante jaf il-kanzunetti kollha. Everybody going crazy. Crazy. Looking at the sky as the pressure's rising. Then I say, baby, just hold on to me. And I'll take you where you've never been. Klinsman il-lejla fl-aħħar qata' xewqa li jdoq id-diska tiegħu bil-kitarra tar-re tar-rock Malti, Freddie Portelli. Hija kitarra ta' 1969, ġifieri hija vintage ta' vera u għandha ħoss sabiħ ħafna. Minn hawnhekk nixtieq ngħidlu thank you kbira mill-qalb, vera. Viva Malta u il-Maltin, jolna l-ħejsu għal-musikli. Tilna l-ħelwa kollha xems, skur fid-dinja bħala mex. Melejjew ngħidu Viva Malta, Malta! Anke Teja jirnexxilha taqta' xewqa. Fil-festival tkanta fid-duett mal-kantant Pollak Marcin. Tiftakruh fil-Eurovision tas-sena l-oħra? U jekk qed taħsbu li għax kantaw flimkien bejn Teja u Marcin, hemm aktar minn ħbiberija, neħħuha minn moħħkom. Fuq ir-red carpet Teja tgħidilna minnu l-vera boyfriend tagħha. X'nagħmel ngħidlu? Tista? Ngħidlu ejja Frank, ejja. Immanka f'dan il-festival, xeqlajiet ma jonqsux. Isma' believe it or not illum taf xi smajt li għandi tifel. Vera, illum smajta. Imma jidher li mhux l-għajdut kollha li nisimgħu huma qlajiet. Smajt li tiffanza xi ħadd minn hawnhekk. Veru, mhux għajdut da. Le, mhux għajdlek, no. Tajt id-diska ta' Rakela kienet dedikata lil dan il-ġuvni misterjuż. Mela, hawnhekk nixtieq ngħaddi messaġġ għandi lil Ben hawnhekk. Jidher li mhux Rakela biss qed tfittex l-imħabba? Jiena jisimni Ben, hekk bħalissa għandi qalbi sewda għax ili ndur ħafna u ma nistax insib il-ħadd hekk biex jiġi miegħi u hekk għandi qalbi mweġġa. Iva, inti forsi li qed tarani sibuni Facebook, sibuni Facebook.
Umbat nkellimkom jiena. Jekk intom interessati imma biss. Għamlu li pjaċir, please. Hawn ukoll min li mħabba diġà saba. I'm spinning your kiss over in my head. I'm feeling your lips as I lie in bed. ħares lej il-kamera, wejd li Claudia. Ma nbidlek ma. Ma l-imbit nbidlek. Ma nbidlek maħad. X'tistenna minn festival li qed isir jumejn qabel San Valentino. You gotta love me like your money. ħaġa li għandha. Kelly? I think we all know. Xili l-isbaħ ħaġa għandu. Her voice. Għal dawk il-ġuventu li joġobu bil-grupp li għaqdet Kelly, għandna aħbar tajba. Dawn fis-sajf se jerġgħu jiġu Malta. Yeah, we're having girly fun beach trip in summer for sure. Yeah, so Malta, be ready. Aħjar inkomplu bid-diski, għax hawn suppost għad-diski ġejna. And you don't give a damn. Stop spreading your lies of a superflies. Not fooling any one of us. Oh no, 'cause everybody's singing. Isma, sibt f'xaħġek jew f'xaħat waqt li konta tkanta. Ommi, batitli messaġġ vera sabiħ qabel ma dħalt. You know, very proud of us both, għaxaw hija u koll, naħseb badet. Uħta? Uħti, u hija li. Ġina, ġit mill-Ingilterra. L-aħwa mi kallef dejjem fl-imkien issibhom. Il-lejla qed jikkompetu, imma jinaqdu bl-aktar diska popolari ta' missierhom. Sakalek kuġin Ġiljan. Ħarbak, il-ġiljan tana sa kulħadd jafa di. Yippijej, oh yippi Allah, yippi, oh yeah, oh yippi Allah. Sir kien tajjeb ta' fi żmienu one of the best. Imma għamel dik, mbagħad it went all downfall naħseb ma' Joey. Bilkom xi kanzuni? Ejja, ma mhux tajba. Ngħidulu sorry men, tuħġa għalik ma it's like really bad. U ma jistax jonqos li missierhom itihom ukoll il-pariri. Jekk taraw xi video jagħmel hekk fl-aħħar. Għamilhom waħdek fl-aħħar. Aħjar nifqu hawn u nisimgħu id-diska ta' Richard. Finally, I can breathe, I can come up from the water. Reaching out, you touch my hand, we're going home. Finally, you're done with running everywhere but here. Now tomorrow's come and yesterday is gone. Thank you.